1127 аус хацыркуп. Ахьӡ ишаҳәо еиԥш, ацәыргақәҵа аинститут ашьақәгылара аҭоурых иадҳәалоуп. Аекспозициақәа шьақәгылоуп адокументалтә асахьаркыратә ҭыхымҭақәа рыла. Ицәырган хатә гәаԥхарала иҟаҵоу аусумҭақәагьы. Урҭ еидкылоуп аексперименталтә патологиа атерапиеи рыҭҵаарадырратә институт аусзуҩцәеи уи амузеии афотоҭыхҩы Владимир Попови рархивқәа рыла. Аҭыхымҭақәа иаадырԥшуеит аинститут ахаҿра, уаланагалоит ииасхьоу 10 шықәсақәа ратмосфера, иуеилнаркаауеит аинститут ашьаҭаркыҩцәеи аусзуҩцәеи ззыгәдуу, изызхьаауа, ажәакала, ахәаԥшцәа ирзааҭоит аинститут знысыз амҩеи иахьатәи аусуреи. Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аҭоурых аҿы аексперименталтә патологиа терапиа институт даараӡа аҭоурых ду змоу, аҵарауаа дуқәа еиҵазааӡахьоу, аартра дуқәа ҟазҵахьоу коллективуп. Иахьа ари аколлектив аизҳара амҩа иануп, аҿиара амҩа иануп, адунеи аҿы ицәырҵуа апроблемақәа, уи апандемиа моума, уи даҽа ачымазарақәа зиуахк уҭаху, абрааҵәҟьа иԥыршәоит, иҭырҵаауеит, иазлархәшәтәыша амҩақәа рыԥшаауеит. Сара абри аҭагылазаашьа схы иархәаны ирыдысныҳәалоит иахьа гәахәа дула изԥыло риубилеи, ақәҿиарақәа аринахысгьы Анцәа ираҭәеишьааит, ҽаанбзиала игәырӷьаны еилаат. Афотоцәыргақәҵа инаваргылан араҟа еиҿкаан акырӡа аинтерес зҵаз алекциа. Уи даԥхьеит аҭҵаарадырратә приматологиатә музеи аиҳабы Альдона Салаҟаиа. Лара дазааҭгылеит аинститут аартра шыҟалаз аҭоурых. Ишдыру еиԥш, 1927 шықәсазы, нанҳәа мзазы, Аҟәа иазааигәан амшын иаахгылеит аԥасаџьыр мҩангага ӷба «Пестель». Уи иаанагеит ԥшь-мамынк. Убас Аҟәатәи амамын ааӡарҭа ашьаҭакрала иалагеит аексперименталтә патологиа атерапиеи рыҭҵаарадырратә институт аҭоурых. Нестор Аполлон-иԥа Лакоба 1927 шықәсазы данаҭааи Аҟәатәи амамын ааӡарҭа центр, иажәақәа роуп: ҳалагеит аусура, ҳацхыркит аусура. Аԥсуа ҳәынҭқарра ирылшо зегь ҟанаҵоит абри ацентр ацхырааразы, ашьақәыргыларазы. Нестор Аполлон-иԥа Лакоба дыруаӡәкуп ари ацентр Аҟәа аартразы. Ихадоуп ацентр аартразы аҵарауаа Семашко, Тоболкин ирыбзоуроуп. Хаҭала Лакоба ибзоурала иаатуп Аҟәа, избанзар Москва ирыӡбон, Баҭым акәу, Ермантәыла акәу. Нестор Аполлон-иԥа Лакоба 1927, февраль 4, хаҭала Семашко, нарком здравоохранения иҟаз, ишҟа днеины иаҵаҩуеит аиқәышаҳаҭра Аҟәа ишаадыртхо. Иара ибзоурала анаҩсгьы дырхылаԥшуан иаауаз анаука-ҭҵааҩцәа, избанзар хаҭала иҿоу Аԥснытәи ареспублика иамаӡамызт иара акадрқәа. Акадрқәа Урыстәыла адагьы егьырҭ Асовет Еидгыла ареспубликақәа зегьы рҟынтә иаауан абра аусура. Нестор Лакоба ибзоурала ара аргылара иалагеит рынхарҭа, рҭыԥ анаука усзуҩцәагьы. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аексперименталтә патологиа атерапиа ринститут ахырхарҭақәа зегьы рҿы аҭҵаарақәа мҩаԥнагон. Ианаԥҵаз ашықәсқәа инадыркны, уаҟа аинститут аҟны аус руан амедицинатә наукаҭҵааҩцәа Троицки, Зильбер, Петров уҳәа. Хаҭала Ермолиева сазааҭгыларц сҭахуп, уи аҿкы чмазара ҭылҵаауан ОСПА захьӡыз. 1931 шықәса инаркны Аҟәа аус луан. Анаҩс иалагеит нас иду Аџьынџьтәылатә еибашьра 1951 шықәсазы. Аԥсныгьы аҭагылазаашьа хәыҷык иуашәшәырахеит азыҳәаны, ҳара ҳцентргьы хәыҷык иуадаҩхеит, избанзар ирҿарҵогьы маҷхеит, еиҳарак амаамынқәа иҳамаз Қарҭ ишьҭын. Аха Кавкази Аԥсны ахы ианақәиҭха афашистцәа рҟынтә, 1943 шықәсазы Ермолиева Зинаида афронт ҩ-линиак дырхысны, аҭагылазаашьа шыуашәшәырагьы дааит Аҟәа, абра иҭылҵаауан асовет антибиотик захьӡыз. Хаҭала антибиотик Асовет Еидгыла ирымаӡамызт, Америкаа ракәын измамыз. Ахәра хәыҷык зауазгьы аибашьҩы дҭахар ауан, избанзар аинфекциа ихьны. Ҳара ҳнаукаҭҵааҩцәа рлагала дууп Аџьынџьтәылатәи еибашьраҿы 1941-45 шықәсазы, 43 шықәсазы Ермолиева абра иҭылҵаауан, аекспериментқәа мҩаԥылгон, еиҿылкаауеит асовет антибиотик. Лара лыбзоурала, ҳара ҳнаукаҭҵааҩцәа рыбзоурала, ҳара ҳмаамынқәа рыбзоурала еиқәырхан зқьыла ауааԥсыра, иара аруаагьы, иара ауааԥсыра нызаахаз ауаа. Иахьатәи аамҭазы аинститут аҟны иҭырҵаауеит аԥсуа иқәра анҵыра ду зыбзоуроу. Уи инаҷыданы хә-хырхарҭак рыла иҭырҵаауеит 19 наукатә тема, иаарласны ахьчарахь ицәыргахоит. Иара убас аинститут алагала даара иӷәӷәоуп ҳтәылаҟны ковид-19 аларҵәара анамаз аамҭазы. Ковид ианалага нахыс, ҳара ҳаинститут рџьабаа рлагалагьы даара идууп. Алаборант инаиркны адиректор иҟынӡа аус руан уахи-ҽни ҩышықәса. Иахьа шәахьнеилак алабораториа цыԥхьаӡа ҳара ҳаушьҭымцәа роуп аус зуа. Асааҭ 2, 3, 4 рзы уразҵааргьы аус руан. Хаҭала Ахьӡ-аԥша аорден ланашьан аҳәынҭқарратә ҳамҭа Матуа Алиса Заур-иԥҳа. Егьырҭ ҳусзуҩцәа зегьы аҳаҭыр дыргақәа, аҳаҭыр грамотақәа зегьы рыҭан. Уи алагьы рлагала, ҳара ҳаинститут рлагала даара идууп. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аексперименталтә патологиа атерапиа ринститут аԥҵоижьҭеи 95 шықәса аҵра аҳаҭыр азы жьҭаарамза 27 рзы имҩаԥысуеит аиубилеитә аҭҵаарадырра практикатә конференциа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.